Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Ami khan laga Dimapur shehar te garbage khan inappropriately dump kura tu eku notun kotha nohoi. Hoile bi aji apni khan ke ekta ground reality dikhabole mon ja tu, etu tu moi nijor bi dikhi kena iman shock khaise. Ekta main town te garbage tu kinaka inappropriately dump kuri kena ase, apni khan ke ekbar dikhai dibo. Moi cameraman ke request kuri ase, ekbar dikhai dibole. Apni khan dikhibole para ase na, yate para lui kena, oh, age tak garbage tu dump kuri kena ase. Aro ami khan sob bi jana ase na, New Market tu ekta main jaga ase, kote bahar para aha manu khan, nohoile bi Dimapur citizens khan, tahan la kam hobi, nohoile shopping khan kuribole hobi, so, hodai 24 into 7 etu jaga tu yate public khan birai thake. Aro public khan ekla nohoi na, gari khan bi etu jaga te birai thake. To ekta main town te enaka garbage dump kuri kena, nohoile bi garbage dump kuri na thaka tu sabole bi bhal nai. Aro ami khan yate thaka osor dukan khan ke huda hudi kuram te, tahan para ami khan ke janai dise ki garbage uthabole manu khan to hodai morning ahi kena uthai goise. Hoile bi aji tu Eid hua para tahan etu tahan la duty tu kuribole aha nai na ki koina ami khan ke janai dise. Eid festival hoile bi morning te 1-2 ghonta olai kena nijor laga duty tu ahi kena sapha kuri kena jaile, jai kena apni la festival manai le bi ki bia thakise. Ki reason karne eta main town ekta ena letera rakhi di ase. Etu karne moi concern authority ke bi request kuribole mon ja to ki ki la festival hobi, hoile bi ami khan laga Dimapur shehar first kinaka sapha rakhibo aro yate thaka public khan karne kinaka bhal hobo etu khan bhabi kena kam khan tu kurise koile to bishi bhal hobo koina janai di ase. To aji karne imane aro ena news aro update jani thakibole sai thakibi NLTV. Moi ase reporter Moilong Phom with my video journalist Tobia Imi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.